Dych chi'n hoffi mugs? Llaw I fyny os dych chi'n hoffi mugs. Ddim rhy uchel, rhaid ofyn bod chi'n knocking off. To. Dwi'n fam newydd. Mae creu ffrindiau mamau yn pretty tough going, yn dydi? Achos yr unig peth dych chi efo yn common yw un peth. Dych chi fel, ti di creu plentyn? Do. A fi. Fab. Let's see how this goes. Mae mam fi mor od, oedd hi di sgwennu ti fel merch I mi mewn cerdyn penblwydd fi. Yes. Mae mam fi mor od fod hi, mewn canol oedran, swnllid iawn o India yn dewis byw yn y cymoedd a does neb yn gwybod pam. Be yw'r endgame? Does neb yn gwybod. Mae angen edrych ar y positives, ddo. Oedd mam wedi rhoi galwad ffôn I fi wythnos diwethaf a dweud fod hi wedi ymuno â grŵp amrywiaeth fel diversity group, black minority ethnic group. Just gwrthwyneb i'r ystafell yma, os hoffet. Total opposite. Fi wedi ymuno'r grŵp yma, ni fel mam, mae hynna'n amazing. Be ydych chi'n neud? Ydych chi'n dod at y gilydd a siarad amdan profiadau chi yn magu plant yn agos i'n weddol hostile I chi fod na. Oedd hi fed na. Oherwydd aelodaeth y grŵp, does dim llawer o lle am y trafodaeth na. So be dyn ni'n neud, yw dyn ni'n cwrdd am hanner awr 10, a'r bore dydd Mawrth, a dyn ni'n yfed tan fod ni'n hammered. That's classic diversity group stuff, guys. Mis ma, am y tro cyntaf yn bywyd fi wedi symud mas o tŷ tad fi. Fi wedi symud mewn gyda fenyw. Enw hi yw mam. Sa'n dweud bod mam fi yn cael regret, sa'n gweud mae hi'n cael unrhyw resentment, ond pryd o'n i'n siarad am contraception, oedd hi wedi dweud, paid wneud yr un camgymeriadau nes I. Like, mam, fi'n eistedd right fan hyn. A fi'n like, na, nid ti, fi'n meddwl Josh. Fi yw Josh! So, dyma fath o fenyw yw mam, pan oedd y rygbi ar, o'n i'n eisiau Cymru Iwerddon, a ni'n mynd yn mental, ni'n fel, yeah, come on, mynd yn net. A mam, na siom. Ni'n fel, be si bod? Dwi'n cofio defnyddio'r tywelion gwyn glân a eich i'r bel. Fi'n credu, tournament nesaf, mae Liam Williams mewn redig lawr yr asgell I sgori cais, ond sydyn rhaid, fe'n tripo drosodd y lead wrth I mam hwfro'r cai. O chwarae teg, oedd mam fi'n gefnogol iawn o'n fi'n tyfu fyny, oedd hi wastad yn annog I fi gymryd ran yn bob dim. A gan mai hi oedd ar athrawes Gymraeg, hi oedd yn gorau fforddi unrhyw ddisgybl mewn unrhyw cystadleuau steddfod. Canu neu adrodd hi oedd y person. A oedd yn gret gael y person yna, mam fi, tan oedd chdi ar y llwyfan. A wedyn o ti gweld y gwynab hi'n gynulleidfa fel, Gwenar cont fach yn ffocin. A sa'i wastad yn eistedd fel reit tu ôl y beirniad. Oedd pryd bynnag o'n I gorffan, sa'n mynd, wel, hwnna oedd y gora. A pan o'n i'n ifanc, oedd hi'n rhyw fath o agent I fi. Oedd yr unig job nath I lwyddo gael I fi, oedd mewn fideo sex education ar gyfer ysgolion Cymru. Ar ôl fi yna fo, oedd fel plentyn yn ei arddegau yn gofyn cwestiynau fel, di Willy fi ddim mor fawr ar ei hogi eraill. Ydy hyn yn golygu dwi'n weird. A dyn o'na pry, ond yn cael ei leisio gan George Hughes o Come On Midfield. Ac oedd os yn hedyn fewn at fel, mae Willy Bob yn hogyn yn wahanol. Sa ddim dau Willy yr un peth. O beth I rwan, dwi'n dyfaru neud o. Achos mae pobl di adnabod fi o'r peth. Chdi yw'r boi'n arfidol, chdi sydd â tiny cock. Chi'n gwybod y gair drafft. Os mae ffenest ar agor, nes chi ddim yn tyco'r t-shirt mewn. Fi dal yn neud fi'n 37. Right? Mam, unrhyw beth, mae gwddg fi'n dos. Drafft hwnna. Mae cos fi'n dos. Drafft hwnna. Mae gwyneb fi'n cwmp off. Drafft hwnna, definitely. A be nes I hefyd, nes I darganfod ar ôl cael y mab, bod fi'n canu chydig bach o baby weight. Dwi'n galw fo yn the pouch, y pouch bach fyma. So be nes I dechrau wneud oedd, mae gen I dance mat. So nes I meddwl, hei, dwi'n stuck yn y tŷ,
Dwi'n gofio bwyd o'r babi anyway. O'n i'n caflo yna, rhoi'r dance mas, a mae'n dyna lle o'n i. So, na ni'n mynd bach yn slow i ddechrau. Rwy'n arall bach. Dechrau cyflymu wrth ni'n mynd, okay? So, ti just mynd left. Oh, right, dwi'n de. Right. Forward. Back. Dechrau cyflymu fan. Diolch yn fawr. Oedd hwnna. Mae'n exhausting, gan i'n meddwl.